ဘုရားရှင်ယောတိရာဇင်ပေါင်းလူခမညာကျေးဇူးတော်ရှင်ဧကမဟာပန္တိတာမဂုဆရာတော်ဘုရားကြီးဤဥပ္ပန္နိတယခန္တပိတာဖြစ်တော်မူသောမဂုမန္တလေးမုံရမှုဆရာကောင်တောင်တာနေပြီတော်ဓမ္မရတ္တိမဂုရိတ်တာကြောင့်တိုက်ကြီးများဤဦးစီးပရဏနာယကကျုံနိုင်ငံတော်မဟာကမ္မထာနာစရိယမဟာဓမ္မကတိကဘုဇနာဟိတန္တရာပြည်ပြီးပါတာရဏပြုဆရာတော်ဘုရားအာညီညာဖြပြခရောလိုက်ကြပါဦးစုခမညာ Agada, agada, gayaga, wasiga, manoga, dava, doda, kateina, abiedugu, piaupazidji, ngacunga, Matema dutiya tatiya taje na che tong che miao a pya yedana tya yedana tanga yedana yedana mya tong ba du ni mi ba se a tama du a yuti mya nu la so mo yu Shiko puza pumya masha kravai shimbaya krayata kaumukan sedana doja tibhida do ngato sepita vipadana nyandi lemyan zwa menyan do jesu piyue nekpan do မြတ်မောင်ပြာပါလူဤရှင်ဘုရားစေရကုပဲဖြောက်တဲ့ချမ်းသာကိုရွတ်ဆောင်တတ်ပေတော်ဖရာမြတ်ဆုံးယရဏတရားမြတ်ဆုံးယတနာတန်ခါအမြတ်ဆုံးယတနာဤယရဏမြတ်သုံးပါးနှင့်တကားဝဆရာသခင်ကြီးသုရှင်ဖြစ်တော်မူသော အရဟံတတ္တသုမောကောဆရာတော်ဘုရားကြည်ညံတော်အာယိမှန်၍ရေကောပူဇာပုမြတ်မန္တရောကတော်ကြရသောပူဇဝန္တတက္ကေသာပနမကရဝကုသကံစေတနာတဏ္ဍပညာဝရိယရုချေအောင်မိမိတို့အလိုရှိအပ်တောင်းတအပ္ပဆင်အမြတ်တော်အတော် ဒုက္ခခတ်သိန်းတို့၏ချုပ်ရာငြိမ်းရာတန်ရာပြစ်သောနိဗ္ဗာန်သို့၎င်းတထောင်ငါးရာကိလေသာတို့၏ချုပ်ရာငြိမ်းရာတန်ရာပြစ်သောနိဗ္ဗာန်သို့၎င်းမိမိတို့ကြိုးစားဆက်ပွားများဆက်အားထုတ်ဆက်ပြစ်သောဒါနသီလသမထဝိပဿနာဉာဏ်သည် လေမြန်စွာမညံသူကျေစုပြည့်၍နိဗ္ဗာန်သို့မြတ်မောင်ပြုနိုင်ကြသည်ဖြစ်ကြစေသုစင်တိုင်းကြည်ချာကြုကိုအာထုပါမည်ရှင်ဘုရားအဘန္တေတိတရနေနာတဟ อถังกะตัมปันนะกะตังอุปาทัฏฐะติละตัมมาติยามิอิธัมเมปัญญังอาตวะขะยังวะหันหตุอิมันปัญญะภากัง ตัปปะตัตตานังภาเสมาติตระเนนาตหะอถังกะตัมปันนะกะตังอุปปัตตะปรมัตถะทีละธัมมันตารุกังกัตตวาอัปปมาเตนะตัมปาติฐา
hôn đàn lấy sợ là quên quên nè. Kain daya saya ang daya nalang tuyên cha daya ve ayam cha yane dar naron ne2563 လေကုံမြို့နယ်တာယာကုန်းအုပ်စုပရဲကောင်းကျေးရွာရန်ကုန်မန္တလေးအမြန်လမ်းမိုင်းတိုင်းတင်းမြဲဆောင်တဲ့ဓမ္မရန်သည်မောကုတ်ရေးတာကြောင့်တိုက်ကြည့်အတွင်း၌စီရင်ခြင်းမှပြုလုပ်အပ်သောကိုဗစ်ကာလဓမ္မရန်သည်မောကုတ်ဝိပဿနာအွန်လိုင်းသစ္စာဓမ္မတပင် ညအထူးတရားပွဲကြီး151ရက်မြောက်သောနေ့ဤနေ့ဖို့၌အမြတ်ဆုံးသောတရားအလှူတော်ကိုပူဇော်သောအဖြင့်ဖယားမှုရှိသောတန်ခါတော်အရှင်မြတ်တို့ဤတန်ခါဂုံကိုအာယုံပြုပြီးမောမြတ်လှစွာသောအာယုံဇနေဇနတ္ထသောဘောဇဉ်စွာမြတ်ဖြင့် ตราบิเวญญาศีปีกาลายสักกะลุตันจะเรตราจิเลปารมีศีลกุโตศีลญีเมียกะรอนันนะกายเวเจซุศีลนะเผ่ตอมิบะเมียอาอุทัยตันปันสินเจซุสัตตออาภิญยังกงไนเดตาจีปุซนตอมิยุเนเอ็งจีลันอำมัตนะเสศีเน อุมเมเมตตอดอกไคซาสุยตะมีไควุยเมไคตะเซเมมิตาสุมะกะนี้ปิรอลุตันสักกะปูโซจาจินဖြစ်ပါတယ်အထက်မှာလူရှင်ကြီးတို့ဒီအမြတ်ဆုံးသောစွမ်းဘောဇနအာဟာရဒါနအလုံးကနဝကာမအလူတော်ငွေ73နှစ်အတူ တင်ငန်းပန်းချင်းတစ်ချင်းနဲ့လျော်ညီတဲ့နဝကမ္မအလှူတော်ငွေ73တောင်းတပန်တိဆောက်လျက်ရှိသောဝိနည်းရန်သည်ဝိတုံခါမသိန်းတော်ကြီးဖြစ်မြောက်၍အတွက်မာတီအလှူတော်ငွေ73ငါးဆယ်တို့ကိုတရားပြုဝိညာဉ်ရှိပြီလို့လူတန်းစက္ကပူဇော်တမှုပြုကြပါလေတပန်ဆက်လဲပြီးတော့ရန်ကုန်မြို့ပစွန်တောင်မြို့နယ်ရေကျော်လန်းနေ ဖေဖေဦးလာဘောမေမေတော်တန်တန်းဆွေမိသားစုများမှာတမိမခိုင်စာဆွေဤမွေးနေ့မင်္ဂလာကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ဒီဆောင်ရရှိသောဝိနည်းရဟန်းသည်ဝိတုံကာမသိန်းတော်ကြီးဖြစ်မြောက်၍အတွက်မာတီလူတော်ငွေကျပ်9သိန်းနှင့်အတူသင်္ကန်းပန်းချင်းတစ်ချင်းနဲ့လျော်ညီတဲ့နဝကမ္မလူတော်ငွေ73တောင်းတို့ကိုလူတန်းစက္ကပူဇော်တမှုပြုကြပါလေ တပန်နဘက်သောမိဘများဥထေတာပန်းစင်ကျေးဇူးဆက်သောအပြင်ရန်ကုန်မြို့နေဦးဝင်းနိုင်အောင်ဒေါ်ထစ်ထေကြီးတမိမတ်အိန္ဒရာခင်မိသားစုများမှာသင်္ကန်းပန်းချင်းတစ်ချင်းနဲ့လျော်ညီတဲ့နဝကမ္မအလှူတော်ငွေ73သောင်းဝိနည်းရဟန်းသည်ဝိတုံကမ္မသိန်းတော်ကြီးဖြစ်မြောက်၍တဲ့မတ်တီလူတော်ငွေ73သိန်းမင်္ဂလာမက္ကင်လမ်းတော်ကြီးဖြစ်မြောက်၍တဲ့မတ်တီလူတော်ငွေ73သိန်း ရေမီစေးစွမ်းပရိသတ်ပင်အပြည့်နဝကမ္မအလူတော်ငွေ73သိန်းတို့ကိုလူတန်းဆက်ကပူဇော်တမှုပြုကြပါတယ်။တပန်ဆက်လဲပြီးတော့ရန်ကုန်တိုင်းဒေသကြီးမြောက်တကုံမြို့နယ်34ရပ်ကွက်နေကွက်လွန်သူဓမ္မတနာထွန်းဤခုနလပြည့်အားရေဆူ၍ဦးစော်မျိုးညွတ်မိသားစုများမှာရေမီစေးစွမ်းပရိသတ်ပင်အပြည့်နဝကမ္မအလူတော်ငွေ73သိန်းတို့ ဝိနည်းရဟန်းသည်ဝိတုံကာမသိန်းတော်ကြီးဖြစ်မြောက်၍တဲ့မတ္တိလူတော်ငွေ73တို့ကိုလူတန်းဆက်ကပူဇော်တမှုပြုကြပါတယ်ဆက်လက်ပြီးတော့ရှမ်းမြည်နယ်မြောက်ပိုင်းတောင်ကြီးမြို့နယ်
upeso domi mienwe midasu miama winia randi widong gama tei noji pimia yidwe madi lurongwe changadong unyibu domi mienwe midasu manile miama winia randi widong gama tei noji pimia yidwe madi lurongwe changadong lugu terhabi winia shi bielo ludan seka puzon tomu pija bare ada ba lusi nyimia ne daga wa Yani yawe di ma online ga ni pi taya na yu ma ta ni ja be kong no ta ta na ra go pi si li ba do pi ta ma lu dan le ya si ja be kong no pe ya da ga be ya ama chau na ga chau ama yan da ga yan ama tei na ga tei ama swan da ga swan ama ta ma da na ku to shin a ti ti do ne pi rin pi ma Yogi durase ah lungga dama mesu e bangdu ah. Poni mia jesu sa hocha yami te yaga no. Ni dana waga ta yau bali do pada isa dama ubara kane. Tesa ta yau bali do. Kanda waga ta yau bali do ne dama dengeni bali do. Wedau di me tegrane mahatiga mahatati batam bali do ne. Bari damira me bali do tesa ane tesa chau che toka tesa ane le chema nama tong kumia tanta pato ane teyaro ite yaro jigo mahaja demi menaja aja demi Tanya pasien di damu do tong loka tota tapi nyom ya suavia singgu dom ya ji i kong no gu ayong biu bido namo dada dong cei mi nyinya pia pia kro lai cea ba ong su namo dada penga wado ere hado Tama tambo tada namo tada pegawado erehado tama tambo tada namo tada pegawado erehado Tama tambuk tada, hodi yana duba, shinomnya buda i elu roja, jesu roja, arahanda dasu, pido mundo, mogo seyaro be aji inyendo go utai mata bi hoja, naja ma pili doja, seyaro be aji. Yeda tikondo mugeno mula nabya asala di presa tamau balengane aweza ne dana ayenga asala di presa tamau balengarugo nyinya piabya yoba buzo bi teyabwe salai caya au Mula nebya tesa neku legu eloa hingga senaba teyegu miane tongma esa neya mula wotongwane kala tongbya Chinya nese ishe duego alwe chema tise adi tandrama lo chaudi aweza ne tana yenka upada kajau yona bo Abe ma miyo, miyo ma abe,
Samye mabya sasadiha kacau nayok nayok jauhka apa-apa pibyani alio Piyamadacya sadimyaga Tensya byubyen siyem bazen Ajyao yejao luna myaswa Tadawaru pilayamu mahohu Nyambin syuye myo Tadu, tadu, tadu. Alume lau chile le chata. Mia dado iria popie. Se chana lu tai bi. Shinamia boda hocha domu gedi. ညတ္တသဓမ္မဒေသနာများကိုနားလည်နာနိုင်ကြပါစေ ตัวอาหลงอมีบะญิโกมานะมะสวยรามิตรเมียอุณาติมวยกั่วอสาชิเตทุกขติทุกขติตันตระทุกขะมาอปีตัยล้มหยอดฉินเตสวยเตสสาติอองลงเตสสาติมุมะตะบา ตุรกองนุพုံๆนุโกทุกข์มาอปีตัยล้มหยอดเสนัยดอตะชาอติญญ์ตะชาจิ่นเซ็นไม่ရှိတော့ဘူးလို့မှတ်ပါဒါနတွေပြုကြတယ်ဆိုတာလဲသစ္စာတိဖို့ပါပဲသီလတွေစောက်တည်ကြတယ်ဆိုတာလဲသစ္စာတိဖို့ပဲတမထတွေပွားကြတယ်ဆိုတာလဲ သစ္စာတိဖို့ပါပဲအဲ့တော့ဘုရားရှင်ကိုတော်မြတ်ကြီးဖျားဖြစ်ဖို့ဟိုးလေးတင်ခြင်းနဲ့ကဘာတသိန်းကာလပတ်လုံးပါရမီဖြည့်စည်းတော်မူတဲ့ကာလတစ်လျှောက်လုံးမှာဘယ်ပါရမီကိုပဲဖြည့်ဖြည့်ဘယ်လိုကုသိုလ်ကောင်းမှုမျိုးကိုပဲပြုပြုဘယ်လိုပဲ အင်္ဂါခြေလက်တွေကိုဆွန့်လို့ပြီးတော့လှူဒန်းရတယ်ဆိုဆိုအသက်ကိုမှမငဲ့ွက်ပဲနဲ့ဆွန့်လို့လှူဒန်းတဲ့အလှူဒါနအလုံးအဲ့တော့ပါရမီတွေဖြည့်ပေးတိုင်းပြည့်ပေးတိုင်းပြုလုပ်ပေးတိုင်းပြုလုပ်ပေးတိုင်းဖခင်အလောင်းတော်ကြီးကဗောဓိညာဏတ္တပစ္စယဟောတု ဗောဓိညာဏတ္တသစ္စာတိတ္တဗောဓိညာဉ်ဤဘေစယောထောက်ပန်တိဟောတုဖြစ်ပါစေယောဂိတို့ပုံပုံတို့ရဲ့ဖခင်အလောင်းတော်လေးသိချင်းတဲ့ကမ္ဘာတစ်တိုင်းကာလပတ်လုံးပါရမီဖြည့်ခဲ့တော့ကအဋိဋ္ဌံပြုခဲ့တဲ့ဘာအလုပ်ကလေးပဲလုံလို့ဤပြုလို့ရတဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုသည် သစ္စာတည်သောဗောဓိဉာဏ်ဤအထောက်အပံ့ဖြစ်ပါစေ။ဘာဖြစ်လို့သစ္စာတည်တဲ့ဗောဓိဉာဏ်ဤအထောက်အပံ့ဖြစ်ပါစေလို့
Alang nyong adeta mbyutale suye. Tessa tima paya pima. Ano longa ima tubia nga paya suye. Ajuwada amyo myo kogwa mu amyo myo yongji mu amyo myo di ne. Tubia nga paya suye paya di tamma tarale. Amya jibo ya. โอ้พระญาติกรมญาติมบ่งกนมัคคลิกวันตาลาโตอสีตากิตากัมมลาโตตั้งสีโตปุรณกัตตปาโตนิกันตนาตาปุฏฐาโตอสาศีเดปกเวดีเดติจิ6ยอกกะตรุโกตรุพระญาสุรจุจ้อปิโนตรุเยตะบีอตัยวายนี้เนี่ยตรุโกสปอนเซอร์ลุบไปแม้อถอกปั่นไปแม้ตะการกมอตัยวายนี้เนี่ย ตุตบีเนี่ยตุตาวงกาเนี่ยตุอตัยวันตะโลนี่จ๋าเว้ยถ้าพญาไม่ป่วยเกินน้องก็เลยเว้ยตุพญางะพญาสุตะโลนี่ล่ะถ้าใบแม้พญาสุเนี่ยก็อดพอเลยใจตะโลนำไปโลยะตุพญางะพญากုံยะถ้าใบแม้พุทธะสุเนี่ยกုံปกกูจ๋าတော့ ปกุไรตัดลุเมียบุทธายะอฏิเปกุงกะต่อบะกวาอิติปิบุทโธต่อบะกวาโทเจพุทธะตะเกณฑ์ศีลน้อมเมียเปยาติอิติปิอิมินาสกาลณีนาทุกขะตมุตยะนิโรธะเนมะกะมีตาลีติสาโกอุสวาปัยปัยติเมนัยฤ ต้องใส่เวเนมะโพเชกะมะตวยอัตตุติสิรมุตโตอิจ้องจองเลยพุทธะพุทธะหุต้องกุณาจิเพียงอัจฉิยะมะกงญะมะบงไตอองเปลี่ยนหลายจ่อจาทินชะรมุบาเปติตะกาเตพะย่ะสุเรอมีนามะรตุปะยะงะเปยะบาเปยะญะเปยะสะติยะปิ อมีนามะนี่ตัดชินโลตัดจ้ามาดาตุอตัยวันเนี่ยตุตุซวยเนี่ยตุตุโกกะมุปงซันเนี่ยตุตุจินซินเนี่ยตุดิโลชื่อบาเลยมั้ยเอ้ยโยคีโตปะมุงโนโกกวยเนี่ยเมษวาพะยาก็รอพุทธะบาเมนโลพุทธะโลกุณโนโกบะเดมานามัสสิกุเมี่ยวพุทธะบ้วยรอจีพุทธะกุณโนจี ဘာဖြစ်လို့မိထိုက်တယ်လဲဆိုရင်တစ္ဆာကိုတိမြင်တော်မူလို့ပေါ့အဲ့တော့တစ္ဆာတိတဲ့နေရာမှာဟိုသူပြောလူပြောနဲ့တိတာမဟုတ်ဘူးတဆင့်စကားတဆင့်နားနဲ့တိတာလည်းမဟုတ်ဘူးစာဖတ်ပြီးတိတာလည်းမဟုတ်ဘူးယောဂီတို့ဘုံဘုံတို့ရဲ့ရှင်တော်မြတ်ဖရာမှာတစ္ဆာတိဖို့ရအတွက်ဆရာမရှိခဲ့ဘူး ตมทะอตั่วတော့พญาမဖြစ်ခင်พญาအလောင်းတော်ဘဝတိတ္တဒမင်းသားဓမ္မတန်ဝေကဖြစ်ပြီးတောထွက်တော်မူလာတဲ့အချိန်မှာအဲဒီမှာတောထဲမှာရောက်တဲ့အခါကျတော့ဘာဝါဆင်းမြတ်ဝိသင်္ကနဲ့တရားလက်လက်ရှာဖို့ရင်းနဲ့က เสียจีอาลาระเสียจีอุตกะဆိုတဲ့ဒီยติญีหนองပေါ့ဒီเสียจีอาลาระเนี่ยเสียจีอุตกะတို့စီมาတော့อุณาติล้วยาลุจောင်းဖြစ်တဲ့นิณะเนตยะเมียยะมะล่ะဆိုတော့มาตะบี้คันပြီးတော့นิอยู่แก่ ဒါမဲ့ဆရာကြီးအာလာရနဲ့ဥဒကပေးလိုက်တဲ့နီးတွေကတမထနီးတွေဖြစ်မြေရှုံးမိုးပြန်ရှေးကဘာ40နောက်ကဘာ40မြင်နိုင်တဲ့အဘိညာဉ်တွေပေါ့ခန္ဓာကိုယ်ကိုအမျိုးမျိုးဖန်ဆင်းနိုင်တဲ့အဋ္ဌဝိဒအဘိညာဉ်အပါအဝင်ပေါ့အဲ့တော့လောကီဇန်တမထ
diniri rubasan arubasan sore mahakusan nasakona bapa. Ano rubasan arubasan ni guna jaga. Ano yogi rupa monuye nyasa paya mali. Zane pada tematane pada luka ro. Saya sura siye bare. Saya di alarane udkaba. Ano dini ama dudro kalu dri dicetama. Oh, temata sura nisneha. Paya ma buen le si dabeno. Aku lo paya buen le kemale di jenis le si dulu. Nama muda miasa paya. Mempunyai ne kemalai we desain tematari sura si ni de cin ni de desain ni ya ni de sura datati we alau nanti dadah menali peha alau nanti mui de sura peha itu darah na menyine merah maya do kugu de kala duila yati surasi tuka ho ganda manana tauma toya saudi terintung telun nira po adik kala duila yati ka paya alau no muire sudah terin lecah lecayo adik paya alau no homo jia aung surama adik ganda manana taunga ni kepilu wogu lara zane lara cijin lara mo wu Lemnya si la la mo kasi la la mo aduan lemnya ho kau pan pan si deu pan bo deu. Aduan zamp ya midon lagi lah sana. Tapi oh zamp temata sura. Payah pun le di jinsen di eti di buah miamune di tuh bonti yaria. Si ni dawa la lu nale piye. Oh, dajang. Dana tila temata sura di jinsen di loya tomyo dodi. Paya mapun le si de, paya pun le si de. Dajang di daya tomyo gu ta tena pak daya lukora. Paya mapun pun pun pun. Si de daya, ti de daya, jin de daya, sang de daya mulu ta tena pak daya. Aku yogi do bumi do naja madan niya re. Wibadana daya desa daya kanda nyaya daya perisa temupa daya. Di daya re amin nama re. Di dema atan ni karo. Paya puen ma be. Di guen ya la. Jin guen ya la. Jin yang jago bumi atun ni seni di ya. Dokah desa ini kalau payah mampun leh sih nabe. Di perasa tu mubah cangju dema isula payah mampun leh sih nabe. Tapi me, oh dah cangju bala, dah yang nama la, dah pipi bala, dah dokah desa bala, dah wibadranya amye mala sura. Di lo timun nenek kekere di ati di ujaro payah puen ma. Tiguanya lah. Tama tambah udah mian suami yang mempunyai tiguan mian. Tajang gulut di desa daya sura. Payah pun mah tiguanya le daya mu ta tenar duit daya. Tajang daya namu ta tenar apa daya ne ta tenar duit daya. Duga dana di lah tematan lau ne. Tinggal yau ye cina kong bina, si kong si bira we, di depan lini prahida lengan lini, dalam kelini we cina kong lain, tu tak tenane matui dewu lu pialu ya me, tak tenane matui dewu, tu nelaunane malam nyampaya, mampuin dewu, tu kurang lewe, bauda bada sisi, mampir dewu. Amiga asen lau be si dire lo, telo tu bawa bawa tham eh. Ada desa daya ini naja mata biro, kanda nyaya
ตัสสะธรรมอติญญะนี่เนี่ยปวงเมียอัธุ่นနိုင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ตัวอารุณตุรกองတို့ဟာခန္ဓာညာရောက်တရားတွေကိုปวงเมียอัธุ่ခွေตัสสะติခွေปวงเมียခွေရပြီဆိုရင်တော့ตุรกองတို့နှလုံးသားထဲမှာဖျားပွင့်ပြီအဲ့တော့ตุรกองတို့နှလုံးသားထဲမှာဖျားပွင့်ပြီဆိုကြတဲ့ကဗုဒ္ဓဂုံတော်ကြီးကိဉ္ဝတ်လာပြီဆို ဖျားတာတော့တမိတော့အစ်တည်းလေဖြစ်ပြီးတာသနာတွင်သာအစ်လေဖြစ်ပြီးတာသနာတွင်ဓမ္မအတိညာဉ်ကိုလည်းရသွားပြီတကြောင်တာသနာပုံညတေစီနာပုံညဝန္တာဝလာပြီနော်အပပုံညာကရစီပကနိတုမဝိတယအခုလိုတာသနာတွင်တရားနဲ့ တွေ့ကြုံဖို့ဆိုတာအလွန်မတန်မှခက်ခဲလာပါတယ်ဂျုံကအဆုံးရခဲလာပါတယ်ဒါကြောင့်အခုလိုသာသနာတွင်တရားတွေနဲ့တွေ့ခွင့်ရတယ်ဆိုတာရှေးဘုံရှေးကံကြီးမလို့တွေ့ခွင့်ရတာရှေးဘုံရှေးကံအားနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာသစ္စာတရားနဲ့မတွေ့နိုင်ဘူးဒါကြောင့် အခုလိုသစ္စာတရားနဲ့တွေ့ခွင့်ရတယ်ခန္ဓာညာရောက်တရားတွေကိုနာကြမှတ်သားခွင့်ရတယ်ဆိုတာကတို့တော်ကောင်းနေအားလုံးအော်တို့မှာရှေးဘုံရှေးကံကြီးမလို့ဒါလည်းအခုလိုသစ္စာတရားနဲ့နည်းနည်းကပ်ကပ်နာကြွက်မှတ်သားခွင့်တွေ့ကြုံခွင့်ရှိတယ်လို့မှတ်အဲဒါကြောင့်မလို့တချို့ကြတော့လည်းပဲသစ္စာတရားနဲ့လွဲတဲ့နေရာမှာမတွေ့လွဲဆိုတာရှိတာပေါ့ မတွေ့လို့လွဲရတာကွာမတွေ့လို့လွဲတဲ့ဆိုတာအခြားသောဘာသာဝိမု ക്തി နဲ့ဗုဒ္ဓဘာသာမဟုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များကြာလဲတရားတွေဆိတ်လဲမွန်စားလေးလဲမလေးလာအောင်တွေ့လဲမတွေ့နိုင်အောင်ဒါကြောင့်တော့မတွေ့လွဲလို့ခေါ်တယ်အဲဒုဗုဒ္ဓဘာသာတွေကြာတော့ဗုဒ္ဓဘာသာလည်းအမြီးခံတယ်သာသနာလည်းဒါယင်းနေကြတယ်ပေါ့ဗျာရတနာမြတ်သုံးပါးကိုလည်းစီးကတ်တယ်ပေါ့ဗျာပစ္စည်းလေးပါးကိုလည်းထ
พระอาจารย์ก็จ้องตะกายะหันตะกาเต็งตะกาสนตะกาတော့อมิขันนาเว้ยเนี่ยถ้าแม้ทิศาတော့ไม่ติดอูเนี่ยยะหันตะกาตาตระนะนี้ๆสัสๆนี่ดาเว้ยถ้าแม้ทิศาတော့ไม่ติดอูเนี่ยอาจารย์ตู่จ๋าတော့ตุ่ยลွယ်เลยขอเลยตุ่ยพี่တော့กูลွယ်อ่ะล่ะตุ่ยลွယ်เลยอะน่ะต่อเมียวจ๋าตีลွယ် ติล้วยสุรากันเนาะโตสัพพิปริยัตติอาภิณเนาะตัจจัญจาดาบ่อ่าอภิธรรมเตยาริแลตื่นไล่ตาเวทุติมัตติแลตื่นไล่ตาเวสัตติอาภิณอกงลงน้าแลอ่าเตยาริแลนานไล่ตาเวเตยาริแลถ่ายไล่ตาเววิปัตตนายิตาเตยาสกันนี่แลဝင်ไล่ตาเวอรหัตตสะติงันแลဝင်ไล่ตาเว တိတ်ခါရှင်တိလရှင်ဘဝနဲ့လည်းနေလိုက်တာပဲသာသနာနဲ့အလွန်မတန်နေဆက်တာပေါ့ဗျာအလွန်မတန်နေဆက်တာဒါမှမဟုတ်သစ္စာတော့မသိဘူးတဲ့ဟောဆိုလိုချင်တာတော့စာရောတတ်တယ်ခန္ဓာတော့ညံမရဘူးပေါ့ဗျာစာရောတတ်တယ်ခန္ဓာတော့ညံမရဘူးဝေယဝဆရောလုတ်တယ်ခန္ဓာတော့ညံမရဘူးတရားတော့နာတယ်ခန္ဓာတော့ညံမရဘူး အဲ့အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်မျိုးတွေကြတော့သူတိလွယ်လို့ခေါ်တယ်သစ္စာနဲ့လွယ်တဲ့နေရာမှာအလွယ်၃လွယ်မတွေ့လွယ်တွေ့လွယ်တိလွယ်မတွေ့လွယ်တွေ့လွယ်တိလွယ်အဲ့ဒီအလွယ်၃လွယ်ထဲမှာဘယ်အလွယ်ဒီအနစ်နာဆုံးလဲလို့မေးလို့ရှိရင်တိလွယ်ဟာအနာဆုံးပဲ တိလွဲကအနာဆုံးပဲဒီစာတွေကိုယ်တိုင်လဲသင်တယ်ကိုယ်တိုင်လဲကြက်တယ်ကိုယ်တိုင်လဲလေ့လာလဲသူများကိုလဲပို့ချတယ်ဒီတရားတွေကိုယ်တိုင်လဲဟောတယ်သူများကိုလဲပဲနာကျင်စပွဲရှိအောင်နေအမျိုးမျိုးအတွေ့အတွေ့နဲ့တိုက်တွန်းတယ်ဒါနလုပ်ဖို့သီလစောင့်တည်ဖို့သမထပွားဖို့စိတ်ကောင်းထားဖို့
อมยมยสาริตปัญญาริเมมาบุโลกะอโจเตเปบุเปาะเรฮ้อเรอตุยะฮ้อเปาะเจ็ดติโกมูติบิ่ดอมากุตุริยะละจ่าตุอ่อวาระริตุสกะริน้าถ่องบิ่ดอกุตุริลุกขึ้นยะจ่าตุริยะละจ่าดาบิ่แมตุโกไรจ่าดอเทศาโก สาตบออนิเนี่ยเราไปติธรรมสัจจะนี่ยุบพัตระเสณีတော့ธรรมสัจจะเรามาป่าได้ตมุริยะติสสารทุกขติสสารเมฆติสสารนิโรธติสสารถ้าเราดูยุบได้ดังนั้นขันธ์ญาณยอกทุรุทุ่นๆจ้ะတော့ตูไม่ติတော့ผิดทุกข์ผิดทุกข์ก็เลยตูไม่มีเนาะสุรปริยัตติอติတော့ติได้ ปฏิปัตติอติก็ไม่ย่าได้อาการจ้ะรออะห่าโกติล้วยลูกขอเลยติจောက်เสียกองนะไม่ตุ่ยล้วยตุ่ยล้วยติล้วยอะห่าติล้วยล้วยทวามีส่วนเลยโยคีတို့พ่อมุงนูขณะทาตาธนามาเอลุอติปัญญาอัตตปัญญานี่ปี้ส่งอยู่ใบแม้ ติล้วยล้วยทวาลุนกาจีผิดยาดาเนี่ยติล้วยล้วยทวาลุตันญีผิดทวายาดาเนี่ยติล้วยล้วยทวาลุปิฏฐาจีผิดทวายาดาเนี่ยพุ่นโตตาธนามาพยาตานดอดิอรหันตสะติงงานนี่กูวิยงพี่รออปุโซขันยิงงานนี่พี่รอมาตันผิดลุผิดทวายานกาผิดลุผิดทวายาปิฏฐาผิดลุผิดทวายาดาริแลพุ่นญีโด ตาธนาตะไมมาอายตุยอะไรอะห่าบ่จ่องเลยติสสาก็ไม่ติเว้นเนี่ยตาธนาเนี่ยเย็นนี่พี่รอตาธนาเนี่ยอนิจจตาราก็ย่าอ๋องอยู่ไม่ตั้วနိုင်ลูกติล้วยล้วยตั้วจ๋าอะน่อดิลูอเหมอจุกูเตปูนี่แหละสาตัปปิตอปกโกจอจีติทองมาติล้วยล้วยลูกอเปเล้บงงงงไดๆเนี่ย เปลี่ยนจ่ายได้เลยสุเยยอกิโรพมุนุสิบมาสุเวยาสิบามะเลอุคคิตาปุญญะเตสีนะกามรูปกะเต็งกะตาบวกกันตัมปิตัมปัตตังปุณณอายันติทุกขะเต็งเนี่ยอะเตยะกุตุชิงซอนอนุบอจ่อง ဘလိုပင်အရှိန်ဝါရီမြင့်မားတဲ့လောကီစည်းစိမ်အာယုံကာမကုံနဲ့ယာရုဂုံတို့ဘွယ်တူနာမည်ကုံတရင်ကြီးမားကျယ်ပြန့်ကျော်ကြာလာမတက်ငါရတိလောကတွေဘလိုပင်ဖွံ့ဖြိုးထွက်သွားပါလဲဆုဆုတစ္ဆာမတိပုဏ္ဏတပံဒုက္ကတိအပယ်လေးဘုံကိုအာယံတိပြန်ကြလေအောင်မေးတိကျောက်ဆရာကောင်းတယ်ဒါကြောင့်တို့တော်ကောင်းများမတွေ့လွယ် တွေ့လေတွေ့လေတွေ့လေဆိုတဲ့အဲ့ဒီအလွယ်သုံးပါးတဲ့ကတို့လွတ်မြောက်ဖို့တည်ရည်ကြည့်တယ်အဲ့ဒီအလွယ်သုံးပါးတဲ့ကလွတ်မြောက်ဖို့ကိုယ်တိုင်လည်းခန္ဓာပေါ်ဉာဏ်ရောက်ဖို့အလွန်တန်အရေးကြီးပါတယ်ဒါကြောင့်ယောဂီတို့သာသနာနဲ့တွေ့တဲ့အခါမှာတစ္ဆာတရားတွေနာကွင်းရတယ်ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒီသာသနာရဲ့အနှစ်သာရအပြည့်အဝကိုယ်ဝန်းနဲ့ရောက်ဖို့ဆိုရင်တော့တရားနာယုံနဲ့မပြီးသေးဘူးကိုယ်တိုင်လည်းလက်တွေ့ကျင့်ကြံကြုတ်ကိုပွားများအားထုတ်ပြီးနှလုံးသွင်းမှန်ရမယ်ဒါကြောင့်တစ္ဆာတရားကိုနာရမယ်နှစ်နှလုံးသွင်းမှန်ရမယ်ဒါအရိယာဖြစ်ဖို့ရာအကြောင်းတရားနဲ့မှတစ္ဆာတရားကိုနာရမယ်နှစ်နှလုံးသွင်း မှန်ရမယ်။၃ချက်။ဒါကြောင့်တစ္ဆာတရားနာရမယ်ဆိုတဲ့နေရာမှာလည်းပဲတို့အလုံးတူတော်ကောင်းတို့မှတ်ထားမှာ။တူတော်ကောင်းတို့ပုံမှန်တစ္ဆာသိဖို့ရအတွက်အနုဘောဓဉာဏ်နဲ့ပဋိဝေဒဉာဏ်။အနုဘောဓဆိုတာကဆရာအစဉ်ကိုရှောက်ပြီးသိတဲ့ဉာဏ်ကိုအနုဘောဓဉာဏ်။ပဋိဝေဒဉာဏ်ဆိုတာကကိုယ်တိုင်ထိုးထိုးထွန်းထွန်းသိမြင်တဲ့ဉာဏ်ကို
Pati wira nyan do kore. Ano tia mete saga limio bobia. Dongka te sa temuria te sa. Niroda te sa meka te sa do. Peyashin kuromnya di te sa liba hore. Ari te sa liba ma do ayen song tia mete saga. Dongka te sa. Dongka te sa suraga. Prenyia. Pernyata pak, pain-pain nain-nain tiya metesa, dukha tesa, temuria tesa, pahata pak, peya metesa, temuria tesa, peya metesa, niroda tesa, sulaka netar nata, nyemau piya metesa, sayoya metesa lu surapo. Mega tesa suraga pawi dapa puamia ya me tesa tidak mega tesa ga pawi dapa temuria tesa ga paha dapa temuria tesa ga peha me tesa mega tesa ga puamia ya me tesa doga tesa ga pai nai nai tia me tesa nidona tesa ga Nyamau piya me tesa lu, peya shingura me tesa liba gu hore, ai tesa liba re ma agu yogi lu, nalesa pindi re, premnya uzo mnya swa miya ga, doka tesa gu yeso hore, ari doka tesa dama tesa ane lije, ari tesa ane lije ma nama teka doka ta pilena to. Niset tete teya doka tesa palauta lemeye niset tete tapi doka tesa sura ugu engu taiku kagu piorala mau pu tapi doka tesa sura behau piorala piala meye dikana kuji u piora yogi no pomono ye kana ngawau doka tesa pesu pada Bensa umara bo, ano swela mujam pshidi lare hari kana ngaba go, tangke tina, achen apshin yowa mensu ino, di kana ngaba ha, doka tesa be, tajang yogi do bonyi do kana go yiga, doka tesa, tajang doka tesa sura, pidika tombong na ma shida mo, pidika tora ma yita raga mata. Damasaka bodhana tautan sura damasaka sautama yidhara dukkha tesa ga matan matan dekena tamawa jajja dukkha tesa asik ga bama pora le me yin khanda ma pora aku yogi ro pomo ni ye khanda ga dukkha tesa sare ma yidhara sa le yicha sa ga cetala phat tanya lo phat tane gung phat Salong bong pa, salong cha sa wo salong bong sa, cha ta lo pa, sha bo ma ngan ta bo bo wu, sha bo ma ngan ta bo bo wu, put ke du sa yan ta ipa, ai sa u ta ma shi ni de a ta pi nya, ko ma a ta pi nya mo bo, ta cha mo lo, pi ta ka to ma yi ta de, to ka te sa sura ka ma ta. Ari madan riye jinsen ni go jibi do ma do ga khanna bo nya ya aw myin nai aw saung ji ya ma da yang khanna ra ma paw lan na dukkha tissa ga ma de ke dukkha tissa a sit da myin saung tha ma yi da la ga madan khanna ma paw da ga a sit da myin do ga Madan negaro, alam apa sih itu? Ini yogi itu, mungkin anda dari mana pesan itu mana, pesan pernah tahu pernah tahu, pernah ya, pernah apa sih? Ari madan ini, mungkin anda dari mana, tentang yang sih baru, tentang yang jatuh, madan sih itu mana sih dua way, pesan yang mana mereka?
Welu ya yu le tong zan mesiu. Mimi lu jene bisi lu jene eri mi gande daga pesangu te cha yu dwa biro tai yai kas tong to we ma che chin leng ngeng we cha pi ma si welu ya me. E di dai me sara ma shi ni de pidika ye ma dan pida doka te sago ten ne gung tai yu ni ri be me yogi ru. เป็นนี้เนี่ยมาติสสาโกทุรุรุเนี่ยติเมียนมาบ่ครับไอ้ติสสาโกทุรุรุเนี่ยติเมียนบ่ส่วนขันธ์5ญาณอ่อนลงมาเลยแต่จังทุกขติสสาปั่นๆนั่นๆติยะเมติสสามานัมเมต 1 เบสิกเบยุกเบวีตนาเบธรรมลิเวปอลาปอลาตุบาลุบปอลาละเมยนิสสะมะลุปอลาละยุสวะอะสงกุตุสิกลิกะอะสะกุตุสิกลิกะอะสะยอกิรุอะริอ๋องาบาลิลุจินเนมะลุไลยะลิจินลุจินเนสิกะกุตุสิกเปลิถ้าเมอะริกุตุสิกลิเนลุจินเนสิกลิเน มันหลุไล่ย่าတော့ตุญญาหลุดโลกูไม่หลุไล่ย่าတော့บะเพ็ดล่ะสิทธิ์สิ้นเย็นล่ะเลยสิมชันดาหลุจินามันหลุไล่ย่าหลุถ้าอย่างหลุจินามันหลุไล่ย่าหลุสิทธิ์สิ้นเย็นเลยสรอะบาลุกขันเนียบิโดนิสสะขันเนียบินิสสะขันเนียบิอ๋อบะดูภิเบเกมาสิอันเนเกมาสิมิตรลิปุ โอ้กูว่าแต่เมตตาปุราตรัวอัญญโยเกมามะล่ะเบยอชิมาอาลาโกมิตอกะจิซันเมตตาสิกกะณีปิรมาตะคะเรนิสสะณีบิจิซันจิซันจิซันแต่จำไม่รู้เปล่าล่ะมกุสรยะตะกาจวยอุลามุโลเนี่ยเค้าเนี่ยรู้ขันธ์ญาณเนี่ยวิปัตตนาอะลุโลนุเนี่ยเฉยมาเค้าเนี่ยรู้ตันนะเบยสิกปอๆเปียเนี่ยปอลาเรสิกมันเนี่ยอารมณ์อชุกันนี่จิเว้ยเนี่ยเมตตาปูจินะสิกลีปอลาเรชุบิ กุตุปุจินะสิกลีปอลาละชุบิเพราะฉะนั้นเค้าเนี่ยรู้ตัมมันเมตตาปุราตัมมันกุตุปุจินะสิกลีอ่ะกามวาสระกุตุเปียแหละชุไล่แต่ญาณก็แม่กุตุเปียตัมโมจิอายกว่าเลยเนี่ยตัมโมจิอายกว่าเลยเปียแหละอะแต่งวยพลาเนี่ยชวยพลาโหเด่เล่เด่ดิบเปียเปียแหละตัมมันกุตุปุจินะสิกก็งวยพลาเปียแหละอ๋อกุตุสิกลีอิมชิดะวาลาโล ဆုံးမဲ့ချက်လိုက်တဲ့ဖြစ်ပြမြင်တဲ့ညံကလေးကတော့ရွှေဖလားဗျာ။ငွေဖလားနဲ့ရွှေဖလားကိုဒဲချင်းလဲတာဆိုတော့တွေးကြည့်ပေါ့ဗျာတဲ့။ဘယ်ဟာကပုံမြတ်မလဲဆိုတော့တွေးကြည့်ပေါ့တဲ့။အဲ့တော့ငွေဖလားနေရာမှာရွှေဖလားအစားထိုးနိုင်အောင်ခင်ဗျားတို့အားကစားနဲ့ကြည့်ပေါ့ဗျာတဲ့။ကြီးတို့ငွေတို့ရွှေတို့အဲ့တော့နောက်ဆုံး အစစ်အမြင်ဆုံးကပါလို့ဆိုရင်ရွှေပဲလीတဲ့ရွှေပဲအဲတကားကျွယ်ဥလာမှုတို့ကိုဘုန်းကြီးဟာတဲ့ရွှေတစ်စိတ်ကြီးပိုက်စီခြင်းလို့ပြောပြနေတာတဲ့မဟုတ်ဆိုတော့ဗျာကြီးကအလုံးမတန်ခက်မိတာစကလုံးကိုလွန်ခဲ့တဲ့နှစ်ပေါင်း၅၆၀ကပြောလိုက်တဲ့စကလုံးလေးတွေကဒီကနေ့အထိဖြစ်စားနေတယ်ဆရာတို့တရားသေးသေးချာနာကြည့်လိုက်တိတ်ခက်မိတာဆရာကြီးက สกาปริยะมาติจွယ်ว่ะแต่จําไม่รู้เลยเป็นเจตุชิมหากานังสรพยาญาญมาตีกาเสียอีหลุပြောล่ะอะน่ะเจตุชิมงคลติปิฎกตระธรรมบรรณาคาริกะสรพยาญาก็มกุสรพยาญาหลุเสียรพยาญูก็ได้อะนึก 第六密码是干密码难呢？看那年要得包包啊，不打比这个多过。培养新古罗面积也六多张，六百那包看那年要表难的三亚是哪个？啊，那伢也得头嘛，第得包包啦，别。这就是民工第比这个三亚表演，第比这个得了他妈办那个的个，朋友，密码那个也第比这个阿迪个米个包，他妈有种第比这个三亚表演。 Di logo Jesus itu cimiao tomu tuh agen, soalnya
ဒီကောင်းပြီဗျာတကြောင်ယောဂီတို့ဘုရားတို့ခန္ဓာကိုယ်ကဘယ်စိတ်ကလေးပဲပေါ်လာတော့နှိမ့်ဆက်မလို့ပဲဝမ်းတာတဲ့စိတ်ကလေးပေါ်လာရင်လည်းနှိမ့်ဆက်မလို့ပဲဝမ်းနေတဲ့စိတ်ကလေးပေါ်လာရင်လည်းနှိမ့်ဆက်မလို့ပဲဒါကြောင့်ဘယ်စိတ်ကလေးလာလာနှိမ့်ဆက်ပြန်ပြီလို့ဒီလိုဆုံးဖြတ်ပေးပါဒါကြောင့်နှိမ့်ဆက်တတ်တဲ့တရားသူပေါ်တဲ့အချိန်မှာကိုယ်ဆုံးတဲ့ချက်နိုင်မို့
ตันตาปัตโธกิเลสตามิทุกขมิโตญิญญีตอกจองยังคามะตุอเมอลังคันเนยะเรอเนตบอ
ถ้าจะอารมณ์แล้วดอดาผิดปูราเว้ยโอ้ดอดาลิเมียผิดลายนี่ดีถ้าจะกิเลสตามีลูกขอเลยโอ้กิเลสตามีอ่ะเนี่ยลองจวนไล่ตามเนี่ยตุรกองเสด็จก็เปลี่ยนมุดดาเสด็จก็กงคันมุดดาเสด็จกรุณาเสด็จตัวย่อถอดออกไอ้ตามมิสริยากกกเส้นสาดีตัวบี ดอดาลิเมียปอลายดอดากิเลสตามีลาวมีสวยตุรกองอย่าอกลองเป็ดถ้าอย่างถ้ากิเลสตามีลอมาลีปอลายแล้วอ๋อถ้ากิเลสตามีลาวขันยาบีตันเนียเสกลีปอลายแล้วเว้ยง่าเป็นน้าทามีเป็นน้ำยามทามีมาเลยที่กองลบลุนนิมาหกกองมาเบียวลุนนิมาหกลู่เจ้าชาดานิมาอ๋อตันเนียเสก ถ้าเป็นตันยาเสกอะไรบ้างกิริตาไปเลยกิริยาปกุตัวไปมันเหล่ามาถ้าจะมันลุกกิริตาปอลาเนี่ยแต่อ๋อตัวเหล่ามุปอลาไปปุ๊บทุกคนตัวเหล่ามากิริตาก็ต้องมาแต่มาเอ็มมาปอลามาโมเป้กิริตาปอยเองข้านามาปอลาเลยตัวบาลูปอลาโรเหล่ามันลุกปอลาปุ๊บทุกคนเหล่ามันลุกเนาะกิริยาปกุกุเหล่ามันลุก ถ้าเป็นพ่อมองตันนามาถอดทับเพียงพ่อมองก็ลำไรมาตุรกองนู่นตันนามาถอดทับเพียงตุรกองนู่นก็ลำมากูสีกูงากูตันนั้นถอดทับเพียงอะไรลำมันรู้ไหมถ้าจังกิเลสตามีลำจีลำท่าเรื่อยๆจังมันรู้อายุมันจำแม่เนี่ยโอ้ใจยันน่าใจยันตีใจยันอะไรโยโย่ตีรามุลำคำมีตียันอะไรกิเลสตามีนั่นมันอะไรคู่แบบเบี้ยวละ ก็ทุกข์มีอะไรลองไล่ด่าลองจีลองไล่ด่าทุกข์มีอะไรลองไล่ด่าสาธิตมีสรามีพิจารณ์มีมรณะมีมีดีกันเลยลองไล่ด่าแต่ยังยังลองตัวจีพับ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 
Ularaga sara mili, nalaraga biadi mili, tiraga merna mili. Tapi alung tu orang no pemono ga, karena ya gerenga mibo mama thai niara. Arab jora mama mirega luda Arab. Gulung yogi itu desa nyanda alemnya lili, tenja pucah bide suaga milu ya tua oluda sebentai. สัตวาทอมีรุเยล้วยญาณเนี่ยเต็งยกรุสุตองเนี่ยก็ตองน่ะเว้ยสัตวาทอมีรินะไอ้สัตวาทอมีรินล้วอองสุรมาอเมคือเรามาตะเต็งตะตองเนาะหึตะตองตะทองเนาะอเมตัวตัวสะเด็ดสะเด็ดสะเด็ดตะยะตะเซ่เนาะสะเด็ดจัดเนาะถ้าเป็นลูกไอ้ตึกนั้นนี่ดิยุยๆเนาะมาปุ๊บๆดูอ่ะสัตวาทอมีรินี้อ่องลูกสัตวาทอมีใหญ่หมู่ห่ายกรุไอ้ลูกไล่ลูกเนาะสัตวาทอมีใหญ่มาหมดปูสัตวาทอมีใหญ่จริง ที่มีเป็นลูกหลังเดลเลยสุดาก็ยังต้องตีอันลูกเอ็ดามามีตาลุยามาปอมีตามามีเงี้ยมาเนี่ยเอ็ดามาเป็นเนี่ยอเมริกาสัตว์ว่าต้องมีเงี้ยมุยาสุดาก็มาสันนักเราสัตว์ว่าต้องมีเงี้ยมุยาสิเดปีเด็กก็จะต้องเลยจะลูกว่ายาบยาสิลูกว่ายาจะลูกมีหลังมาปอนับว่ายาบยาสุดนับมีหลังไหมพี่มาว่ายาเป็นพี่มาไม่หลังไหม ที่ด้านนี้ดีแบบนี้ก็ตามมีอะไรเอาไหมตามมีเด็ดดีแบบนี้ตามมีอะไรเอาไหมที่กาลีสีแบบนี้ก็มีอะไรเอาไหมที่ขนาดยาแบบนี้ขนาดมีอะไรเอาไหมไอ้เราดูว่าบ้านนี้ดูแลสุดแล้วกันจ้ะเย็นนี้ดัชสิ่งมันก็เรื่อยอายุลุกเช่นนี้ละมีเหล่ามาเลยส่วนที่มีเงี้ยจีนบ้านเราเนี่ยเย็นนี้ไปยามาบ่ เอ้ยยินดีสิมาเกิดอายุอาจจะบาลุดงั้นก็มีหลังมาเลยสมัยดัชนีตัวเป็ดดอกยีร้อยยีเบียบ้างว่ากันมีเงี้ยไม่ยีถ้ากันมีหลังไม่ยีถ้ากูมาเกิดกูเบียยีด้วยกงร้องเบียดได้ไหมเอ้ยดูตัวกันเลยที่ได้ไหมเบียช่วงตั้งเงี้ยคงตัวรู้ไหมเอาเสียดีจุ๊ยจ้ะมีผิวเรียดมีดอกมาช่วงอาท่าคง
มีอยู่ในนี้ยงอาตาก็อํานาจทุกข์ไล่เนาะที่มีอยู่ในลักษณะตุล่มไปแล้วเอามั้ยบลาคงก็ไอ้ยงอ่ะที่มีบ่เว้ยเปลี่ยนจักคงนี้ที่มีบ่เปลี่ยนจักนี่คงนี้ที่มีบ่เปลี่ยนจักนี่ทุกๆกองเลยทุกๆเว้ยติสสังฆะไม่ติดแต่กระจะพระญาติตัวรอสุริยาต้องไล่ตาโหบัวยาเปลี่ยนสิยาได้บ่มีหลองคันที่บัวยาเปลี่ยนสิยาได้บ่มีหลองคัน Aku kau tu lah, aku leh miru ni mana ni ada. Nada kan biar miru mana sudah mian, nak miru ni mana konsen ni. Si miru ni mana ni tu, nak miru tak Google lalu deh. Ada baca ni, tu sama dia. Di jalan tan ni biar, tapi ni biar, sui ni biar, miru ni biar, tai ni biar, awai ni biar. Ha, baru ini biar ni ada, miru orang kain biar ni dah. Miru ni mana sudah gawai gak, bang pemian ni biar sian saya, amali. Mereka ludaari, mina biar ni le. Ha, mila malay semua, milo yang utop dia mali. Ada mili way ni malay semua, biar dua biar semua ma. Mila ni cara kah ni le, tong tong jura le mabui. Jua ni makan nangun ni le apa ya? Jua nangun. Ada bahamati lo, tesamati lo, tesati umian belau. Kaya nama dong. Kau kau mirip pion ini ayub je ni mangu, mesti jauh. Eh dah jauh tu dulu kau mian. Kili dalih online oh lama mian. Kili dah mian. Karena aku dah nak dong jengka kili pola oh lama mian. Pami dong, doka mian. Eh dah jauh mulu. Kili dah mian doka mian tu ye. Ni ni tau dong yang kami tu amye alam kan ni yare ane tu bodi lagau. Suruh ma, oh, dah kan nama ye, mi elang kaya ma balap. Tilu pain pain nain nain ti lay dengnya. Elu pain pain nain ti lay do, oh, doga tesalu ti daga tesanya. Pamilu doga tesalu joraro. Kili dami doga mi elang mi aku kan niya lo. Dah doga tesal korabala so, tu elu gu ti lay daga kesanya. Elu turu turu ni pain pain nain nain dekay ti bi suruh kan, tobi tobi tobi. Nampu, bekan na, bek mibung nema, bek minema, mati biasa ni lopia, mikin ya, milu ya, dekai serbano milu ya, dekai ni iya, pide nyanyi bangku, yaci yaucin dulu, ludan sekap buso bare biasa, dekai gu mibikan ni, api dah dekai luch nasi tu apa pola labu, katanya, lukorabia, tajam, dokan tesan luti dah katesannya, pajang dokan tesan lukale. Oh, mi elang kan ni alu. Kili dah mi elang ni dah kan ni alu. Doka mi elang ni dah kan ni alu. Doka desa mi dah balalu. Doka desa ya mi elang kan bung, elang ni bung bung, pain pain ni ni mi ni daga kesannya. Adi mi elang kan ni alu bung, kuda ini pain pain ni ni mi ambido ma, mi bega dekai aman dekai lomjau cina ni ni, tuhawa pola daga katanya. Nyan tau nyan ya. Pada milang kan niya rekan naji ga dukha tesa. Milang niwa lalu paimai nenek di nire nyan tau nyan ga meka tesa. Adi lu paimai nenek di doma mire kong cha me tawate yari kilita ma kiwi tamuriya tesa. Nyi i dwara ga te dwara ga tamuriya tesa. Tamuriya tesa ma tibo nao Mi elang kanaji bayar ramai ni. Nau mi elang ada kanaji mac. Lo yang ni yang tengah ni roda desa. Tercegli tidak ada desa lagi. Lo dandan tua lah. Ida jam lo di lupa mana nak kanaji yang tima dalih tu mi began lo miao ya. Kiri dah mi doga mi lo lo ni yang pihat ni ni bangun ni mau pun ada mabala lo semua caca taruko. Kami mimi lupa mian adu dale, tiada mian ne, tiada tiada tangga jiran mian tung bangku, puso laca ya aw. Imaya dhammanu dhamma badi badiya, bodha buzemi. Imaya dhammanu dhamma badi badiya.
Dhamma buddhemi imaya dhammanu Dhamma badibadiya Nangam buddhemi imaya dhammanu Dhamma badibadiya Ilogodharateya Kova alayodha Chinwo badibabye Paudam yaswabhyago Buzemi Buzo vaishyabhya Dhammantayaramyago Buzemi Buzo vaishyabhya Tangantangaramyako Buzemi Buzo vaishyabhya Laisu ikuto bhogo Mivasaya Tangaro abau Dhaka-dhaka-ma abau Na abau ne dhaka-wa Atu-abhyen Kuala-mi-bhi-ja-gong-do Ami-apha Apho-apha Sayyadamma Swimyo-nyaraka Asa-dha-yue Tau-za-dha-bong Chin-li-gong-do Vinaya Tukhita Tukhita Tadva-bong-do-a Amya-bhi-vi-bha-gong-i Amya-yaja-vase-do Kudo Amya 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 Yudha-mu-ja-bha-gong-na Tadu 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 Kudo Amya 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 Yudha-mu-ja-bha-gong-na Tadu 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 Kudo Amya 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 Yudha-mu-ja-bha-gong-na Tadu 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 Along ku ichamachin sa ichanachin Hariyan lo enchilin ta shenye nebhya sanjavi liye Shinomya bhouta hocha ramu gadi Miyate sadhamma dhidhanamya ku nala nana chavasi Nara daile di chavasi dire daile chenya choko pwamya atopi Iwa ikhanda nebhe Kuvit-nani-gavah-kayoga-bhima-kinwira-mucha-leye Tua-liya-la-liya-bhima-diya-makha-antara-gimpe-shin-bhi Ariya-pukundu-pukundu-miya-durakang-yatana-ariya-asichiri-pshin-nain-chabha-si-bhya